Welcome, welcome, ladies and gentlemen, to Legit Matters with your one and only Big Fish. Oya, give them. They go hear when e be. Bye, take it. FCRMC, yo, straight to the matter on Legit Matters. Oh man, goddamn. Man, I dey talk about the one and only Ekweremadu and him wife. Based on Naija matters, based on real matters, based on wetin dey go on for this our country, man, wetin dey go on for Naija right now, man, dey make me say, oh man, goddamn. But when I hear one thing wey they call, man, kidney harvesting, when I hear one term wey they call organs harvesting, or harvesting of organs, but make my head, e make me dey paranoid, e make me dey paracetamol, e make me dey para. I come dey wonder say wetin dey go on for this country. E never too tey wey I hear say they kill one priest for Kaduna. They kidnap this one, they kidnap this one for there, they cut person head, they bury this one, fight, they just dey fight, fight up and down. Wetin dey go on for this country? I don dey tire o. I dey para as I dey here so. I dey para, I dey paracetamol. Eh? Which kind country be this sef? Everybody just dey do im own. So they carry am go abroad. They go even play away match. Imagine former deputy senate president, Senator Ekweremadu and him wife. Man, they say those men dey harvest kidney for Jan. But based on wetin dey go on, based on the matter wey dey ground, the matter be say, you know say nowadays, man, men dey find money anyhow. So e get as things dey go based on trafficking things. You understand? Now, if you wan go Jan, if you wan go UK like this, men dey wey go arrange stay visa for you, understand? Based on how everything go go, they go tell you terms and conditions. If you agree with the conditions, they go carry you go, they go fly you go outside, you understand? Even though to get bread sef, they'll tell you, "No worry, come, job dey," you understand? When you go for the job now, tori go change. They come tell you say, "Well, we don carry you come, you don show, you don show. So right now, wetin dey be say, for you to stay for this place now, you gats pay us the money wey go carry you come." So based on if you wan stay now, they come tell you say, "Man, shey your system dey work well, understand? You get something wey we go need, understand? We need one kidney from you, understand? We need one kidney. Make you donate one kidney for us so that you go fit use cover the transportation and the whole logistics and everything wey go take carry you come here. So that you go fit stay for here, so that we fit process, give you permanent visa for here, so that you go work for here." You understand? So na so that thing dey go too sometimes. E get one guy too wey the thing happen to am. So he say, man, they say, man, job dey for UK for am. Then he go work. As they arrange am, when he go there now, they come tell am say wetin dey be say right now, the money wey we tell you, understand? Basically, you talk, we agree with you say if you come, you go work. When you work, you go pay us the remaining money. But as e come be like this, so you gats give us kidney. We no fit wait till when you work. You gats comot something for your body, understand? You gats donate something. You gats harvest one part of your body wey we use take redeem ourselves based on the arrangement wey we arrange. So right about now, based on wetin dey go on for the matter, based on the heat of the moment, based on, you know, na Legit Matters, based on matters wey dey go on around town, based on Ekweremadu and him wife. So I wan tell you wetin dey go on. Wetin dey be say, e get one man wey they dey call Ekweremadu. He get money well well, and na senator he be, na former deputy senate president sef. Understand? He get bread well. Him and him wife, they dey UK, they dey go UK like water. Their pikin dey sick well well. Their pikin dey UK wey dey sick. So based on the pikin dey sick, na the pikin get kidney disease. So based on, you know say, man, person wey get pikin and get money to do any kind thing for pikin go go to any extent to try save him pikin. So right now they go arrange for one guy, make him fall, make him come through. Based on say they tell the guy say, if you come around, we'll give you visa, stay visa for here. But man, you just gats give us kidney, you understand? They do the arrangement so that Ekweremadu daughter go save from the kidney problem wey she get, because you know say kidney problem no be small thing. They need kidney transplant. So they come get one guy wey go arrange, agree say he go come and he go cross over, go cross border, they fly am come. So they come carry the guy come now. They come do everything, come harvest him kidney, you understand? See the term harvesting, I see they harvest am. As they harvest the kidney now from the guy's body, they come run everywhere. They come say, man, the kidney wey they harvest sef no match. And they come say, oh boy, based on wetin dey on, wetin go on right now, man, you gats enter back Naija. My guy laugh first. You see me after every, I don cross border, come reach UK here. I don cross border, don come reach this side. When I don tell me say one day I go get permanent visa, I go get stay visa. You come tell me say right now make I dey enter back Naija. I dey mad. Then the guy enter street, say make I no worry, make I wait for me, I dey come. And the guy just pull back, just enter police station straight, go report, excuse me sir, go report himself fast. Go report himself, say me I get some men wey here wey dey carry am come here illegally, you come comot him kidney. Understand, one big man wey dey call am Ekweremadu and him wife. Understand, they comot him kidney finish, then wey they no promise am say they want me stay for here. Then after they comot him kidney, they come say, oh yeah, the kidney no work. Except e work, if you for stay here permanently, for arrange permanent visa for you. But based on say e no work now, you gats enter back. Na that guy say no, abeg, me I dey find asylum o, asylum. Make they give me asylum for here. I be refugee, abeg. Make they give me asylum. Na here I wan dey. I like this weather bad. I wan dey here, man. Na so the thing go. Wey they come catch, wey investigation come enter UK police hand, wey they come arrest the wife. Understand, wey the matter, wey they come dey try arrest the man too. Understand? Na so the thing come, matter come leak. So na the story wey be go on for other level be that. So right now, man, I just dey want anybody wey dey claim say, man, he wan go Jan, or he just wan come this side, wan come UK, wan come Jan, wan come see wetin dey go on. No just follow person wey you no really know wetin dey go on, they go just give promises, because, man, if you come over, they go come tell you say, oh boy, based on the money wey we gats collect after you work, or one of the money we gats pay us, man, we go need you to donate something o. We gats collect one liver for one kidney from you, or one body part. You just gats dey careful, because people dey traffic human beings. You understand? People dey do kidney harvesting, people dey do different different kind things for Jan. But the way they paint the picture, no be say the man dey do kidney harvesting, no be say na the man work. The man be just wan save him daughter, understand? But na illegally he wan run am, understand? So they take advantage of the poor young men for Nigeria. So many things dey happen. Even girls too, they dey carry them come over, say they go go work for Italy, all those kind of places. Then they go enter trafficking. You understand? So many things dey go on. So I just want to let my brothers and sisters on the World Wide Web, all my young ones out there, if una wan travel cross border come this side, make una know say, man, una gats make all una inquiry, make sure say everything dey on point, make sure say everything dey in order, make sure say everything, make say you know who you dey follow talk, who you dey follow waka, understand, before the person go carry enter bush, understand? But based on legit matters, based on real matters, so yeah, give them, they go hear one, take it, Ebe FCRMC, yo, signing out, leaving you with peace and love. Report on live. Don't forget to hit that sub button. Don't forget to subscribe and drop your comments. Signing out. Au revoir.